Алла Калеева пераважна курыруе сельскую мясцовасць, таму звароты да яе паступаюць ад грамадзян сельскай мясцовасці. Падтрымка стану дарог, вылучэнне дадатковай магутнасці для падлучэння электраацяплення і іншыя бытавыя пытанні часцей за ўсё абмяркоўваюцца на асабістым прыёме. Сейчас наблюдается такая тенденция, что люди приходят к тому, что необходимо заниматься, иметь свой домик в деревне и заниматься сельским хозяйством. И, ну, люди не только выращивают там овощи и фрукты, но и заводят различных животных. И, к сожалению, иногда, заводя там крупный, мелкий рогатый скот, там свинопоголовье какое-то, птицу, люди не учитывают комфортное проживание своих соседей, что вот тоже вызывает жалобы. Вот, в частности, сегодня, когда человек каким-то образом, к нему попал общественный колодец на территорию, он ограничил доступ людям. Ну и все-таки, несмотря на то, что сегодня общественные колодцы — это не, скажем, вода не гарантированного качества, это верховодка, в то же время все равно люди ее используют. В сельском населенном пункте очень важно взаимоуважение. Дамовіцца з суседзямі не заўсёды атрымліваецца самастойна. У вёсцы Авіны канфлікт з новым землеўладальнікам у межах участка, якога апынуўся калодзеж агульнага карыстання. У мікрараёне Памесце Старобінскага сельскага савета спрэчка паміж суседзямі зацягнулася. Первая часть вопроса была решена, ну, успешно, ну, как бы положительную сторону. Сейчас решаем вопрос второй, ну, вторая фаза вопроса. Просто-напросто до конца закрыть тему. Ну, так получилось, что соседи неприветливо навстречу не идут. Па кожнаму з пытанняў Алла Калеева даручыла правесці адпаведныя праверкі, а заяўнікам былі прапанаваны варыянты вырашэння ў рамках дзейнага заканадаўства.